Muab txhuv nplaum thauj los. Dab tsi na? Muab txhuv nplaum thauj los. Txhuv nplaum, txhuv nplaum, yuav tsum hais tias txhuv nplaum no os. Hais mas nim. Muab txhuv nplaum thauj los, muab txhuv nplaum thauj los. Li no xwb leej twg yuav cas paub lawm. Ntsia dab tsi? Dab tsi yog koj lauj? Txais mus. Ua zoo zoo na. Tos tas kas, tos tas kas. Ha? Tos tas kas. Dab tsi? Tuav tom koj. Ua li os. Tas lawm ces tseg. Tas lawm ces tseg. Tas lawm ces tseg. Hais dab tsi? Tag lawm ces tso los mas, tseem yuav tuav ua dab tsi na? Muab txhuv nplaum thauj los. Muab txhuv nplaum thauj los. Dab tsi na? Muab txhuv nplaum thauj los. Txhuv nplaum, txhuv nplaum, yuav tsum hais tias txhuv nplaum no os. Hais mas nim. Muab txhuv nplaum thauj los, muab txhuv nplaum thauj los. Li no xwb leej twg yuav cas paub lawm. Ntsia dab tsi? Dab tsi yog koj lauj? Txais mus. Niag ntsej muag dab no mas ua rau kuv ntshai tag li os. Kuv tsis ntshai koj niag ntsej muag dab. Koj tsis yog dab. Ha? Koj tsis yog dab. Dab tsi no? Kuv tsis yog dab. Niag ntsej muag dab no tseem dag kuv thiab los? Koj yog xib fwb. Ha? Koj yog xib fwb. Ha? Kuv yog xib fwb. Xib fwb qhov no lawm, yuav mag los cas ntsej muag dab no ne. Kuv yog xib fwb, kuv tsis yog dab. Koj cas dag kuv thiab no? Kuv hais tias kuv yog xib fwb. Xib fwb qhov no, qhov no, qhov no. Kuv yog xib fwb. Ua xib fwb, thov txim ntau ntau xib fwb. Kuv twb hais tas tias kuv yog xib fwb no ne.